pupunta, malapit dyan kay Saint Vincent. Yan. Yung nakikita nyo, malaking statue na yan. Dito na kami, guys.